lobi. Unu na mi fosi lobi. Bika fu saide? Den ben herstel. Den ben vergeef. Den ben aksi pardon fu den sondu. Ma a tra partij di ben abi leti ben hori a haat nanga a wrok. A no ben wani lusu, bika fu saide? Den ben du den ogri. Gado e grijp en, lobiwan. Gado e grijp en. Mi o taigi yu wan sani. Efu yu nanga wan sma abi sani, yu mu lusu a sani. Gado o doro wan momenti pe a o grijp en te yu no wani lusu a sani. Bika fu saide? A brudu fu Yesus Kristus a de tapu a sma dati. Èn Gado e respecteer a brudu fu Yesus. So, te yu e kosi yu brada, yu mus sabi taki yu no e kosi en wawan, ma yu e vertrap a brudu fu Yesus. Bikasi a brudu fu Yesus a de na en tapu. A Bijbel buku leri wi taki, op een gegeven moment Gado taigi den Israëlieten taki, un poti brudu na a baliki a tapu anga a seisei fu a doro, ma un no poti a ondrosei. Bika fu saide? Efu den ben poti na a ondrosei, te den ben o waka, den ben o abra a brudu, den ben o trap a brudu. So Gado no ben wani taki, a ben de wan symbolisch taki sani, taki den no mu vertrap a brudu. So ibriwan sma di wasi nanga da santa diri brudu fu Yesus, ne yu e meki trobi nanga en, yu e kisi trobi nanga en, yu e vertrap a brudu fu Yesus. Efu yu frow drai en libi, a e dini Gado serieus, yu e naki yu frow, yu e kosi yu frow, yu mus sabi taki yu e vertrap a brudu fu Yesus Kristus. Èn Gado e kom op gi a brudu fu Yesus Kristus. Sondu ben de na wi tapu. Saide meki Gado accepteer wi? Omdat a si a brudu fu Yesus. Gado e kom op gi a brudu fu Yesus Kristus. Daarom meki efu yu e kosi wan christen, yu mus sabi san yu e taki nanga yu mofo. Wan dei o kon di Gado o grijp en. A no o de gi yu wawan, ma gi yu pikin, gi yu bakapikin, den alamala o firi en. Daarom meki den sma di e kosi kerki. Yu abi christenen di e kosi kerki. Yu abi christenen di e kosi gemeentes. Yu abi christenen di e kosi tra christen. Yu e vertrap a brudu fu Yesus. A sani pasa, yu no wani lusu. Yu e hori nomo na a haat nanga a wrok. Dati wani taki Yesus, a bulu fu yu, mi e tampu na en tapu, mi e figi mi futu na en, sani o miti yu. A brudu fu Yesus, a no e lasi en krakti. A brudu fu Yesus de na yu tapu. Mi taki a brudu fu Yesus a de na yu tapu. A brudu fu Yesus a de na yu tapu. Awinsi den no lobi yu, awinsi san den e du nanga yu, ma yu mus sabi taki ibri rechtvaardig libisma, a brudu fu Yesus Kristus a de na yu tapu. A brudu fu Yesus de na yu tapu. Daarom meki yu mus sabi fa yu e tyari yusrefi. Èn na winsi fa yu libi de, winsi fa yu libi tan, yu á poi skifi, yu á poi leisi. Ma solanga a bulu fu Yesus de a yu tapu, dati wani taki yu de so hei, yu de so hei. Gado e si yu hei, a e akti yu hei. Bikasi a prijs di Yesus pai nanga a brudu, a de wan santa diri prijs. No kosi wan trawan di a brudu de na en tapu. No libi takru nanga wan trawan di a brudu fu Yesus de na en tapu. Bika Gado di meki hemel nanga grontapu, Elohim, a e respecteer a brudu fu Yesus. Winsi a no wani luku yu, ma te a si a brudu fu Yesus, a abi fu luku yu. Awinsi fa yu sumee, awinsi fa yu tan, ma solanga Gado si a brudu fu Yesus, a abi fu boigi en ede, a abi fu piki taki na disi na en, na disi mi e accepteer. Èn a brudu dati de te ete na a dei di no e lasi en krakti. Wi brada o singi abra a brudu fu Yesus. Ontvang en, haleluya.